Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyũ Wambua nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩ mũisyonĩ mũnene wa kũvalũka ũthũkũminĩ wayo kwa kĩla waweta Malombe ta ũneekĩie mavĩtyo manene kũtũngĩĩa amwe ma athũkũmi ma silikalĩ mbĩtũku yake Charity Ngilu, na ala waweta ta mo maneekĩie kana maneekĩie silikalĩ ya Ngilu kĩvindunĩ na kya kwonzya ũthũkũmi wayo. Kĩyũ nĩwaweta kana athũkũmi asu nĩmaendeeye kwĩkĩa vitina katĩ wake na Ngavana Malombe ĩla ũkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake wa kũlũnga silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩyũ aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũthũima kĩthĩnzĩo kya indo sokonĩ wa Kabati, na kĩla kĩna myaka mbee wa 15 kuma kyakwa na kĩyĩthĩĩtwe kĩithũkũma. Livoti yake Onesmus Kyalo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyũ Wambua nũmbũla kana ve na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ala manatũngĩwa wĩanĩ kuma silikalĩnĩ mbĩtu ya Charity Ngilu nĩ Ngavana Malombe, na nĩmaendee na kwina ivathũkany'o katĩ wake na Ngavana Julius Makau Malombe. Kĩyũ aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, kavindanĩ kala ũkũthũima kĩthĩnzĩo kya indo kĩla kyakiwe mwakanĩ wa 2008 nĩ Kitui Town Council mbee wa silikalĩ sya kaunti kwambĩĩsya. Nĩwaweta kana kavindanĩ kala ũkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ve na nguthu ya athũkũmi ma silikalĩ mbĩtu na ala mananengiwe wĩa nĩ Ngavana Malombe maendee na kwĩmya ivathũkany'o katĩ wake na Malombe, mena kĩeleelo kya kwĩkĩa silikalĩ ya Julius Makau Malombe kĩvindunĩ. Unajua kuna uongo mwingi sana inasemekana kwa hii serikali. Yaani uongo, hata hujui watu shida ni nini. Ati huyu mtu, oh, sasa vile ameanza sasa, basi, sasa ni hiyo, sasa huyu anataka kiti yako, oh, sasa huyu, sasa. Sasa nyinyi naulizaje? Kwani wale watu walipigia kura kuwa seneta wa kaunti ya Kitui ni nani? Si ni nyinyi? Ni nani alipigia gavana Malombe kuwa gavana wa kaunti ya Kitui? 2027 ni nani ataamua hiyo atakuwa gavana ni nani? Sasa hii maneno ingine ni ya nini? Gavana ako kwa ofisi, mimi niko kwa ofisi. And I will tell you what the problem is, because I like saying things as they are. The biggest problem that we have today in Kitui County, the biggest problem, and that is not me who can say it, is that the governor has retained wakora from the previous government. Wamekaa kwa ofisi yake, wanamletea fitina, fitina, fitina ya bure, baseless. Kĩyũ aimwenda Ngavana Malombe kwĩthĩa e metho kavindanĩ kala ũkũthũkũma na nguthu ĩsu ya athũkũmi, na ala Seneta Wambua waweta ta mo manaunĩe ngũ kũlea kũthũkũma kwa silikalĩ mbĩtu ya Ngilu na kũtuma ene nthĩ matakwata maendeeo. Sasa wale watu ambao walizamisha Kaluki na wamebaki kwa hii serikali ya Malombe ndio wameanza sasa hatua za kuzamisha yeye pia. Kumdanganya ati, "Oh, sijui seneta anafanya nini, seneta anafanya nini, seneta ako kazini tu." Kana mwana atangwika hata waende yu. Yeah. Inyuĩ andũ aitũ nĩmũkwona nĩ natĩsite nyikandĩka atĩ syenyu ĩndĩ. Natĩkandĩka atĩ. Sasa hii maneno mengine bure. Yaani nyinyi mnataka seneta tu akule mshahara bila kufanya kazi, nikae tu Nairobi. Nikae tu. Si mmenipatia kazi? Na si ndio hii? Sawa, tuache maneno mengine bure haisaidii. Ĩtina wa Kĩyũ kwĩthukĩĩsya contractor ũla anengiwe kandalasi ya kwaka kĩthĩnzĩo kĩĩ mwakanĩ wa 2008 na kũlea kwĩvwa ilovia syake syonthe nĩ kana kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩambĩĩsye wĩa, nĩwakũlya contractor ũsu na ũla evikĩte ũmbanonĩ ũũ vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui matwaĩsye ũneenany'a nza wa koti na kũkwatĩanĩa ũndũ mathiĩ asu makwĩvwa no kana kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩambĩĩsye kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. No, actually, if this slaughterhouse is operational, it becomes a serious revenue stream for the county government. Si ndio? Kwa sababu wale wanakuja kuchinjiwa hapa, si wanalipa kakitu? Na si kakitu kanaenda kwa county government? Kĩyũ ĩweta kĩthĩnzĩo kĩĩ nĩkĩtonya kwĩthĩa kĩ kya ũnĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kyambĩĩsya kũthũkũma, vala aweta kwĩthĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩwetete ta ĩvĩte contractor ũsu silingi milioni mbee wa 6. Kĩyũ nĩwakũlya contractor ũsu kĩmantha kĩla wĩtĩtye kya silingi mbee wa milioni 30 no kana kwĩvwa ngalama syake kuma ambĩĩsya wĩa wa kĩthĩnzĩo kĩĩ mwakanĩ wa 2008 aleelye mũũngamo ũsu, nayo silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩyongelanga ilovia ila imwĩvĩte mbikĩa vau na maikwatĩanĩa no kana kũtonyethya kĩthĩnzĩo kĩĩ kĩambĩĩsye ũthũkũmi wakyo. So let's pursue a win-win situation on this matter. Yaani, wewe toka huku, wewe hiyo akoro yako unasema hata wewe ni kidogo sana, unasema wewe solo. Hiyo 6 million ni kidogo sana hiyo. Wewe, I think hiyo 37 iko juu kidogo. Sasa wewe tembea ukikuja huku, kina Solo nao waanze safari wakipanda juu, mkutane mahali kwa barabara hapo hivi, si ndio? Na ile mtakubaliana, mimi kama senator, I promise you, I will not question. Ene nthĩ methĩĩtwe meithĩnzĩa indo syoo kĩthĩnzĩonĩ kya mavati kĩla kyakĩtwe mita mbũthũ kuma mwakonĩ ũũ, na nĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ vala matonya ũkwata mowau kumana na mawĩthyũlũlũko makyo vamwe na kwĩthĩa kĩte na kũndũ kũseo kwa kũthĩnzĩa indo. I can send a representative into that committee to make sure you agree on a figure that is acceptable to both parties. And Kathenge, because I know you're reasonable, you will sign an out of court consent na mkubaliane vile pesa italipwa. Jameni, watu wa Kabati, watu wa Kaui, watu wa Kitui, waache kukula nyama imechinjiwa kwa mahali kama pale. Kĩo ĩiwetwa nanya katĩ wa contractor ũũ na silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũkwatĩanĩa nza wa koti nakw'o kũũtethya ene nthĩ ma Kitui no kana kwambĩĩsya kũtũmĩa kĩthĩnzĩo kĩĩ vala wamakũlya kũneenany'a ũndũ mathiĩ asu makwĩvwa na kũkũlya contractor etĩkĩle kĩthĩnzĩo kĩĩ kyambĩĩsye kũthũkũma ĩtina wa kũũngama mbee wa myaka 15 kĩteũtethya mwene nthĩ o na kwĩthĩa kyakiwe na ilovia sya mwene nthĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, naitwa Onesmus Kyalo.